Hola, moi boas a todos, xentuza. Imos continuar co Combat Evolved. Tócanos a miña misión preferida deste xogo, ataque á sala de control. Así que, sin máis preámbulos, imos darlle. Imos a ver a cinemática e continuamos. Pam, pa, pa, pam. Ah, en serio, que non me canso de dicir, é que a música deste xogo, desta saga, é increíble. A ver, a ver. La carga. Hasta aquí hemos llegado. Recibido. Ahora veremos cómo llegar al centro de control. Suerte. Martillo corto. Veña, martillo, vámonos. Estoy contigo. Ah, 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 ah. Vale. Imos darlle. Pasamos este episodio así. Ah, mirad, chisme. Vale. Eso pa ti. Estupendo. Parece que non quedan élites. Ah, pero quedan jackals de merda. Nah, vou gastar demasiada munición dende aquí. Como se ven os jackals? Vimos os jackals dende... Vale, penso que queda un. Sí, este tonto. Bengala. Oh, que cabrón, pensei que o matara. Ah, mamarla a todos. Las fuerzas del pacto son más numerosas de lo que preveía. Parece que tienen toda la región asegurada. No, vou a seguir tirando do seu fusil. Vou ir gastando as granadas de plasma, aproveitando que aínda teño. Interesante, aquí el clima parece natural, no artificial. Me pregunto si los sistemas medioambientales del anillo están estropeados o si los diseñadores querían que las instalaciones tuvieran un clima horrible. Aquí equipo Zulu solicitando ayuda inmediata de las fuerzas del menú. ¿Alguien me recibe? Cambio. Creía que no quedaban fuerzas humanas en esta parte del anillo. Quen me matou? Porque ese tío non pudo ser. Interesante, aquí el clima parece natural, no artificial. Me pregunto si los sistemas medioambientales del anillo están estropeados o si los diseñadores querían que las instalaciones tuvieran un clima horrible. Aquí equipo Zulu Tío, que solicitando ayuda puto inmediata de plasta. las fuerzas del menú. ¿Alguien me recibe? Cambio. Puñetero, puñetero, plasta. Creía que no quedaban fuerzas humanas en esta parte del anillo. Cortana, equipo Zulu, os recibo. Equipo Zulu, aquí Cortana. Mantened la posición, vamos para allá. Recibido. Daos prisa. É que xa me reventaron. Hai que tratar de dar onde vai a estar, no? Vale. Estos pasillos son... Mateino. Vale. Ah, que mal. Vale, quedan dous aquí atrás. Estupendo. Non quero que me fagan unha emboscada. Vale, estupendo. Acaba de saírme fantástica a xogada. Como me pillase ese, mira que me iba a fastidiar ter que voltar a facer o nivel. Vale, aínda non se coscaron que estou aquí. Veo a uno. Dame esto. Ah, mira. Uy, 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 uy. Ah, ah, granada. Vale. Era a vosa mellor baza, eh? Vale. Por onde? Será por aquí, imagino. Que estaba tapado o outro lado. É que así vese demasiado baleiro todo. No original. Vese moi baleiro. Dalle. Ah, pensaba que subía. Se baixamos, para que a nave nos deixou arriba? Pregunto. ¡Escapa! Ai, que dormilóns. Vale, cara a este lado parece, ¿no? Ah, qué pena. Tienen élite. ¡Abajo todos! Toma, pa ti. ¡Vamos a morir! Vale, quédame alguén máis, sí. Penso que xa están todos, ¿no? Creo que aí hai unha calavera. Aí arriba. Pero bueno. Pasando, a verdade, non me vou parar nesas cousas. Si imos atopando, pois mira, fantástico. Como os paneles eses de control que che van contando historia Forerunner e tal, vale, fantástico, pero non me vou matar a atopalos, eh. Veo a uno. Vale, hai que ir a por algún tipo de. Por algún tipo de vehículo pa esta parte. Veña, Pailán. Dame esto. Primeiro vehículo que controlamos. Bueno, de combate. Vale. Vamos a salvar a estos bros. O malo é que non podo correr. Pero bueno. Ai, quedei atorado. Que merda. Temos que ganarlle a espalda. Merda. Temos que ganarlle a espalda. Vamos a intentar eliminar a outra torre antes de nada. A outra torreta, quero decir. Non para... Sí, vale. Xa matamos. Estupendo. Ui, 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 ui. Ui, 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 que me matan. Acaban de lanzarme unha granada os marines. No, pistola dama. A ver si conseguimos matar ao piloto solo. Vale, estupendo. E ahora quédanos o tanque. Ah, tío. Parece que non é capaz de darme, de facer ben a parábola. Bueno. Vale. Vamos a cargarnos infantería. Imos manter as distancias. Por que me acaba de dar menos 100? Joder, non puiden ir máis forte po proyectil. Aquí parece que bota fume. Que os dous estamos a botar fume. Uf. Vale, hora de ter un pouco de cuidado que estos tontos non me fagan dano de máis. Guau, por fin, vale. Outro tonto por aquí, outro tonto por alá. Listo. Pasamos. Dádeme esto, dádeme esto, dádeme esto, dádeme esto. Bueno, non pode ser máis impreciso, tamén che digo, eh. Oye polo Ghost. Vale, vamos a continuar. ¡Me quema! Así aprenderán. Non sobreviviu un? Parece que sí. Unha mágoa. Vale, vamos a continuar. Sí, vente, vente, vente. Ahí está. Me alegro de estar de tu parte. Alguén máis? Vale, vamos a meternos por aquí. Guau, o tanque tamén se ve cutreiro. En fin, imos continuar. Vale, unha torreta menos. Outro ghost menos. Vale. Vamos ir acabando con todo o que poidamos. Bueno, imos ir acabando con todo o que poidamos. Ese era mío. Levo un sniper, o cabrón, hai que quitarlo, eh. Vale. El pacto ha colocado sus tanques para defender la entrada al túnel. Eso creo que é unha torreta. Joder, tío, puto árbol, en serio. No te escaparás. Sí, sí que é unha torreta. Eu penso que a eliminei. Vale, retrocedemos, retrocedemos, retrocedemos e cargamos. Vale. Vamos a cargar. E ahora que el disparou, saímos. Estupendo. Apretad el gatillo, chicos. Déjame alguno. Vale, ahora fijo que sí que rematei con ese cabrón. Eso é algo? Sí. Lo quería yo. Vale. Ok, creo que xa non queda nadie máis. Pois pa baixo. Este tío está aguantando como un campeón, eh? Tamén vos lo digo. Vale, entendo que tendremos que Abrir esto. E pa diante. Ai, que merda. Xa me diredes o sentido deste salto. Les he encontrado. No te los quedes todos. Muy bueno. Venga ese plomo, marines. Oh, pode haber máis obstáculos. Aquí. Ben. ¿Qué de... Intentabas ti, eh? En toda la cabeza. Outro menos. Vale, imos a meternos por aquí. Imos intentar non tirar o tanque. En serio, me acabo de atravesalo. Que dis? Estás de coña. Estás de coña. Que acabo de atravesar a textura. Hola. Vale. Aínda salvamos. Aínda salvamos. No te hagas el listillo. No te escaparás. Apretad el gatillo, chicos. Vale, o importante é acabar con estos hunters. Nah, agora estes xa foron. Listo. Tendremos que abrir esto tamén. Está botando fume? Nah, está perfecto aínda o tanque. Espera, morroume o bicho. Onde morreu? Mellor así. Vale, continuemos. Hola. Estupendo, continuemos. No original nunca conseguín destruir un destos. O sea, aquí no combate Wolf. Tiña que sacar ghosts, pero parece que os destruín. Ah, no, estaban aí quietos. Boísima, amigo. Vale, alguén máis? Eso é unha torreta. Estupendo, que xa non existe. Vale. Oh, un tanque. En serio? Cantos precisa? Moi lonxe, no? Vale, viña un ghost. Era un marín. De onde saíu? Por aquí nada. Así que hai que continuar por aquí. Estos sí que son un peligro. Merda. Dinlle, eh? Merda, fallei. Ah, no, están aí mortos uns marines, vale. A ver si teñen munición ou algo interesante. Vida tamén me viña ben. Bazooka. No, prefiro o sniper. Bazooka son 4 ou 8 tiros, como moito, eh. Non aporta tanto como o sniper. A ver, ti que me distraexeches antes. Estupendo, vale. Temos que ir por aquí e cargarnos a estos tontos. De feito, vou a baixar do tanque e vou non facer a... Ah, os putos elites foron o que me joderon. Onde vas? Onde vas? Fáltame outro, non? Aínda non saíu. Bu. Uf, durísimo. E pam. Creía que el pacto había eliminado a todos los marines de esta zona. Vale, dame o sniper. En serio lle estou dando a esquina? Vale, creo que estou chocando coa textura do anterior. Eu vou deixar aquí o tanque. Es él. Hola, xente. ¿Habéis oído eso? Oh, Dios, nave de transporte del pacto aproximándose. ¡A cubierto! Tenemos el pacto detrás de nosotros. Estamos atrapados. ¡Fuego! Esperade, xente. Ven aquí. Vale. Ah, xa morreu. No te nos quedes todos. Cubridme. Muy bien. Veña, pa baixo todos. Fuera. Non, isto que era invisibilidade. Sí, baby. Estoy en ello. Siguiente. E quero lembrar que había algo aquí, ¿no? ¿Es que no aprenden? Guau. ¿Me tenéis? Un NPC facendo algo útil. Parece que el pacto está atrincherado en esas rocas, jefe. Nos tienen pillados. Tenemos que subir este arrecife. Marines, manteneos en posición. Nosotros nos ocuparemos de esos cañones. Jefe maestro, debemos escalar este risco y situarnos debajo de esos cañones fijos. Afirmativo, manteniendo posición. ¡Ese era mío! Vale. Non podo acabar cos gots hasta que estos non... Ah! Hostia, que agradable sorpresa, acabaron eles. Uf, o sniper ese, eh. Oh, que delicia. Encontraré a ese cerdo. Deixa. Cortana, equipo Zulu, he enviado una llamada de socorro indicando vuestra posición actual. Mantened la posición y esperad a la evacuación. El jefe maestro y yo vamos a seguir adelante. Afirmativo, equipo Zulu corto. Están todos durmindo. Non me viu. Vamos matar a todos. Parece, eh? Matei os elites. Quédame algún. Alí. Creo que non queda ninguén. Vale. Durísimo, eh. Acabei con toda esta compañía que estaba durmindo. ¡Sálvate! Bueno, fantástico. De maneira moi limpia pasamos isto, vamos. Esta sube, no, baixa tamén. Ai, no, sube, sube. Oh, ataque epiléptico. Ah, qué mal. Bueno, eso é lo que quería facer. Parecen un pouco mosqueados por algo. Que dis? Tamén non sei como puiden fallar iso. ¡Cuidado, granada! Necesito ayuda. Atrás, perro. Ah. Ah. Non sei cantas veces me matou o outro tonto, eh. Creo que me mata solo con mirarme. A la mamala, coño. O dichoso capitán do demonio. Que facía este? Acaba de aparecer aí. Que bug, non? Otro aquí. Ah, ata aquí chegamos co sniper. Non sei cara onde teño que ir. Vale, aquí era onde estaba. Por aquí, no. Hai como hai un pasillo ahora de deixar alí tirado o sniper. Me cago en todo lo cagable. ¡Me tienen rodeado! Vale, que non me miren os elites. E non van a liar moito. Vale, estupendo. Veo a uno. Hostia, merda. Vanme fastidiar máis os da outra ponte. Vale, todos mortos. Vale, vou a retroceder. Vale, os cristales non rompen. Vou retroceder aquí, que me cubro de estes cabróns. Oh! No, non lle peguei, no? Que sería moito. Vale. Creo que non din ningún tiro. Ah, tonto. Lo siento. En verdade teño que empregar a pistola. Están por todas partes. Vale. Preciso outra arma. Pa ti. Pasou a outra ponte. Non me quedan granadas. Uf, que susto. Uf, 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 uf. Vale. Uf, conseguimos pasar, madre mía. Pensaba que me iba a costar máis, eh. Pero bueno. A ver se atopamos algo de vida, porque estou a nada. Me dará tempo a matalo sin que se dé conta. Tío, qué rabia. Vale. Espera, estou dando a volta. Por aquí xa viña, me cago en todo. Vale, fun por aí. Vou ir por aquí. E este é. Non sei como din a volta, a verdade. Porque yo. Veña pa casa todos. Vale, é ese o posto de control, no? Hai que pillalo. Creo que lle peguei o jackal. Foi ir de listo. Voulle ir comendo o flanco. Bu, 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 bu. Voy a entrar. Vale, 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 vale. Listo, requete listo, vamos. escapa nadie. Outro pasillo. Madre. Durísima. Vamos a morir. Vale, continuamos. Temos que ter cuidado con eses. É o noso maior perigo, esos dous. Adiós. Había un invisible, ¿no? Vámonos, vámonos, vámonos. Nada, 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 nada. Non vai con nós iso. Non vai con nós. Ui, que te pillo, cabrón. Bengala. Uf, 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 uf. Veña, imos. Veo a uno. ¡Están por todas partes! Gústame máis estes cristales, eh? No dispares, no dispares. Uf, pensei que era un jacal. Solo teño granadas de plasma, vale? Non sei canto lle quedará a esto. Hai outro alí, o víchedes como lle corría a arma. Dame. Ui, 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 ui. Non me queda pistola. Sen pistola esto vai ser jodidísimo. Hai que intentar centrarse nun primeiro. Vamos a recargar porque nos están fodendo moito. Uf. Uf. Como estoreamos, eh? Marines. Joder. Bueno. Vale. Imos continuar. Ou é aquí? Non vexo que teñamos que facer nada aquí. É por aquí. Para esto sí que vén guai o subfusil. Limpia Parece que aumenta os la pasillos. resistencia. Debemos de estar cerca del centro de control. Queda a gusto. Analizando. Me cago en todo. Esta debe de ser la sala de control. Muy sutil. La entrada al centro de control está en lo alto de esa pirámide. Llévame hasta allí y me las arreglaré para que entremos. Merda, cagámola. Tiñamos que ter collido iso. Analizando. Esta debe de ser la sala de control. La entrada al centro de control está en lo alto de esa pirámide. Llévame hasta allí y me Vale. las arreglaré para que entremos. ¿Qué dices? Pero bueno, pillaches esa dinámica, ¿no? Analizando. Esta debe de ser la sala de control. La entrada al centro de control está en lo alto de esa pirámide. Llévame hasta allí y me las arreglaré. ¡Ah! Yo, yo. Analizando. A ti. Esta debe de ser la sala de control. Muy sutil. La entrada al centro de control está en lo alto de esa pirámide. Llévame hasta allí y me las arreglaré para que entremos. No. Analizando. Esta debe de ser la sala de control. Muy sutil. La entrada al centro de... Analizando. Esta debe de ser la sala de control. Muy sutil. La entrada al centro de control está en lo alto de esa pirámide. Súbete, súbete, súbete. Me las arreglaré para que entremos. Vale, creo que aquí, ¿eh? Joder, me tiran de todo menos piropos. Uf, moi débiles os Banshees, eh. Dios, sumamente débiles. Nah, que lles den os outros. Que non fuxides. Uf, casi, eh? Pero bueno, por lo menos estamos pasando. Escaneando. Las fuerzas del pacto que había cerca han sido eliminadas. Vamos al centro de control de Halo. Imos. Esto es, el centro de control. Non lembro ahora si era esta final da misión. Ese terminal prueba. ¿Estás bien? Mejor que nunca. No te imaginas qué cantidad de información de conocimientos increíble, tan veloz, glorioso. ¿Qué tipo de arma es? ¿De qué hablas? Concentrémonos. Halo. ¿Cómo lo usamos contra el pacto? El anillo no es una porra, bestia. Es otra cosa. Algo mucho más importante. El pacto tenía razón. Esto es... Precursores. Un segundo cartera. Sí, los precursores construyeron este mundo fortaleza para... Espera. No es posible. Oh, maldito pacto. Ellos lo sabían. Había señales, seguro. Para. No te sigo. El pacto encontró algo. En este anillo. Algo horrible. Y ahora tiene miedo. ¿Enterrado? ¿Dónde? El capitán. Hay que detener al capitán. ¿Case? ¿Qué vamos? Las armas que buscan no son... No debe entrar ahí. No comprendo. No hay tiempo. Sal de aquí. Busca a Case. Detenlo. O será tarde. Vale, es que era o final. Pois... Nada, xente. Espero que vos gustase este episodio. Si así, pois nada, comentade, dadelle like, suscribidevos. Xa nos veremos para a seguinte. Veña, bebede agua, mantedevos vivos, chao.